Улуустааҕы үөрэтэр, оҥорон таһаарар эбии үөрэхтээһин киинэ быйыл үһүс сылын Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьарыктаах буолуу киинин кытта кыттыһан «Трудоустройство несовершеннолетних» диэн программанан сокуоннай саастарын ситэ илик 14 саастарын туолбут оҕолору үлэҕэ ылан үлэлэтэбит. Быйыл буоллаҕына биһиги бэйэбит профессиональнай үөрэхтээһин хайысхатынан оҕолору идэҕэ бэлэмнээн профориентационнай хайысхалаах үлэҕэ ыллыбыт. Например, буоллаҕына ученик столяр диэн биэс оҕо үлэлээтэ, ученик швея диэн икки оҕо үлэлээтэ уоннаттан делопроизводитель документоведение диэҥҥэ үс оҕону ылан үлэлэттибит. Оттон оҕолорго сүрбэх онуктаах үлэҕэ киирэллэр, оҕолор күҥҥэ түөрт чаас үлэлииллэр. Оҕолорго биһиги бэйэбит МРОТтан МРОТ 25 бырыһыаныттан итэҕэһэ суох хамнас төлүүбүт. Баҕалаах оҕо сүрдээх элбэх, төрөппүттэр оттон оҕолорун сайыҥҥы дьарыктаах буолалларыгар оттон төрөппүттэр эмиэ интэриэстээхтэр. Мин бу сайын Мауда УПЦга документовед үлэтигэр идэтигэр үлэлии сылдьабын. Үлэлиирбин сөбүлээтим, эһиил эмиэ үлэлии киириэм. Сайыҥҥы кэмҥэ УПЦга үлэлии киирбитим, швеей. Уонна постельное белье тиктибит кыргыттары кытта. Учебно-производственный центрга үһүс сайыным буолга үлэлээбитим. Быйыл дьэ быдан атын үлэни биэрдилэр, помощник столяра диэн. Ону биһи куолаһа каастарынан илиҥ араас наадалаах маллары оҥорбуппут. Тус махталбын тириэрдиэм этэ УПЦ-га. Бу манна оҕолор бэйэлэрэ тутан-хабан оҥороллоро олус үчүгэй.